Nos luna di òktober ta luna di konsientisashon di kanser di pecho manera bo ta bisa. Nos tin algun fundraising despues di dos aña kual un di nan ta e collect ku nos ta bezig kaba ku nele ku nos ta buskando mas boluntario. Dus si bo kier yuda nos collect bo por yama nos libremente na sinku seis un shete shete tres tres pero E fundraising di mas grandi ku nos tin ta nos kaminata, ku pa dos aña nos no por a hasié. E aña aki nos ta hasié le riba djadumingu, 30 di òktober, sinku ora i media tardi i e ta na Eagle Park, dus na riba e walkway na Eagle Beach. I ta sinku kilometer, e ta un fun walk and run, dus nos no tin kategoria ni nada, e ta djis Partisipá, sinti bo liber si bo ke kore, si bo ker kana, e ta un atardi pa relahá, pa ta ku famia un rato, pa nos para ketu un rato na nos personanan stimá ku a bai laga nos, otronan ku ta den e lucha, otronan ku a sobreviví. I nos ta invitá komunidat di Aruba pa sigui sostene nos manera tur semper, na pa nan kumpra ticket, partisipá. Nan por pasa serka nos akinan na Sabana Liber, sorry, Sabana Blanco ocho, i nan por kumpra nan ticket ku ta kosta 25 florin. Tambe nan nan por registrá online riba nos web website ku ta Mary Joan Aruba. Einan nan tambe tin tur informashon di e bank accountnan kaminda nan lo por hasi nan pagonan online. I si nan ta deseá di Pasa serka nos pasi pago por djaluna pa djabièrnè di dies or pa dos or. Nos por tin otro orario, pero atrobe por yama na 561 7733. Einan tin tur informashon. Nos ta bai tin premionan manera weekend stay, nos ta bai tin day pass pa dos persona, nos ta bai tin dinner for two, nos ta bai tin mas premio, nos tin varios premio, dus Kontribuí ku nos i pasa un atardi leuk i ku chans di gana hopi premio. Esaki ta di nos 13 kaminata, mirando ku dos aña nos no por a hasi e kaminata. Awe nos a hasi 15 aña, kual nos ta hopi kontento i agradesido na komunidat di Aruba ku ta kere den nos trabou, ku ta sostené nos i ta dor di nan nos por sigui eksistí. Mi mensahe final ta pa stima bo mes, kontrolá bo mes, wak kiko por tin kambionan na e pecho, akudí na bo dòkter di kas si tin pregunta, yama Mary Joan Foundation si bo ta pasando den momentonan difísil, bo no ta bo so, nos t'ei pa bo. Dus tur momento, amor pa bo, pa bo kurpa i pa bo próhimo i ta huntu nos por den e lucha kontra kanser di pecho.